Selâm aleykum, efirde haberler, studiyada men, Fatime Seydametova çalışam ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Qırımda daa bir kişi koronavirusnıñ qurbanı oldı. Qırım köpüri eki yaşnı toldurdı. Sarabuz qasabasındaki caminiñ rekonstruktsiyası ne derecede? On beş yaşlı Anastasiya Popovtsevanıñ ailesi qıznı tedaviylemek içün yardım soray. Qırımda soñki sutka devamında on dört adam daa hastalandı. Şimdi vefat etkenlerniñ sayısı beşke yetti. Bu aqta Sergey Aksönov operativ ştabnıñ toplaşuvında haber etti. Koronavirus boyunca eñ soñki haberler Naciye İsayevanıñ reportajında. 14 hastadan üçü Aqyar şeeriniñ sakinleri, qalğanları, Bağçasaray, Yalta, Kefe, Saq, Kezlev ve Aqmescitliler. Doquz adamğa virus evelki hastalardan yuqtı, beş insan, olarnıñ sırasında Moskvadan kelgen daa üç kişi, hastahanege tibbiy yardım almaq içün kelgen soñ hasta olğanları belli oldı. Значит, у нас за истекшие сутки четырнадцать заболевших. Сейчас Наталья Александровна там скажет, наибольшее количество в городе Саки, семь человек заболело. Динамика понятна, то есть практически такая же, на том же уровне, как в предыдущие дни. Daa bir insan vefat etti. O, Aluşta şeeriniñ 75 yaşlı sakini edi. Şimdi cumhuriyetimizde ölgenlerniñ sayısı beş insannı teşkil etti. В тяжелом состоянии в реанимации в седьмой городской больнице находится уже, ну, с учетом умершего, шесть пациентов. Двое из которых сегодня находятся на неинвазивной ИВЛ и четверо на кислородной поддержке. Qırımda sağ insanlar arasında kovid devetnadtsıt hastalığını belgilemek içün testler keçirip başladılar. Birinciden tibbiyet ve akimiyet hızmetçilerini teşkireler. Bundan da ğayrı, maska rejiminiñ qattı nezareti devam ete. Şimdi çoqusı maskalarda yüre, amma evelden insanlar yañı qaidelerge riayet etmeydiler. Amma hastalarnıñ sayısı artıp başlağan soñ ve memuriyet cezası kirsetilgen soñ er şey deñişti. Akimiyet vekilleri 18 mayıs künden başlap işini başlap olamaycaq müessiselerniñ cedvelini ilân ettiler. Böyleler arasında medeniyet saaları, cemaat aşap-içken noqtaları, eglence merkezleri bar. Maşna aydamağa ögretken müessiselerden ğayrı başqa oquv merkezleri çalışmaycaq. Ograniçeniye vvodится в деятельности физкультурно-оздоровительных мероприятиях, в том числе деятельность бань и душевых по предоставлению общегигиенических услуг, спа-комплексов, аквапарков, деятельность саун, соляриев, салонов для снижения веса и похудения. Sergey Aksönov aytqanına köre, er kes çalışmağan künler içün tölevler alacaq. Вот в рамках МРОТ двенадцать сто тридцать, то есть субсидию в данном случае, коллеги, крымчане за апрель месяц и частично за май месяц, вот за неработающие дни, получат. Моя позиция такова, я вчера я с коллегами с правительства говорил, то есть если мы принимаем решение о закрытии, соответственно, то мы должны дать людям материальную альтернативу. Ну, другого варианта на сегодняшний нет. Моя позиция такова, я на ней буду стоять, ну, как говорится, насмерть. Qırımda 259 hasta belgilendi, 77 insan tedaviylendi. Qırım Cumhuriyetinde samoizolâtsiya rejimi mart ayından çalışıp başladı. Ne qadar insanlar da evde oturacaq, bu yaznıñ başında belli olacaq. Naciye İsayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasındaki cami tamir etile. Oraza bayramğace esas işni yekünlemege planlaştıralar. Diniy inşaat keçken seneniñ sentâbr ayından berli nasıl deñişkenini mühbirlerimiz bile. Ağaç oyma ustası ekinci qat içün dekorativ tosma yasay. O, qadınlar tarafını er kişilerniñ közlerinden saqlaycaq. Tahtalı qora qırımtatar elementlerinen islâm dinine ait üslüpte yasala. Yañı interyerniñ dizaynı mimar Ayder Yagyayev tarafından tizildi. Sarabuz camisini qırımtatarlar vatanımızğa kütleviy şekilde avdet olunğan vaqıt qurğan ediler. Binanıñ yaşı otuzğa yaqın. 2015 senesi yañı din cemiyat tüzüldi de, şu sebepten mına camimiz abalğa zor topuz keldi. Pencereler, olar eskiden yapılğan edi, qapılar eskiden yapıl edi. Aqmescitte olğan din cemiyat kelip baya bizge yardım etti, qurulışlar yaptı, yevro pencereler, qapılar qoyuldı. Bu vaqıt içinde bina eskirdi, endi mında kapital tamirat kerek edi. İşler keçken seneniñ sentâbr ayında başlandı. Mına şöyle körgeniñizdey, duvarlarnı şpaklovkasını başlamasdan evel camini duvarlarını alın mına bundaydı, şöyle körip turasız. Caminiñ divarları qararğan edi, olarnı temizlep, şpaklövka ettiler, merdivenni ve yuqarı qatnı tamir etip başladılar. Bu birinci qatnı patologa, bunı tüzetmek kerek, deñiştirmek kerek. Şimdi mına bu işler barayatır, merdiven işleri, onda Muhammed usta çalışa aytqanday. Camini eski alını körseñiz, mına şurada, mına bu töbe tabanımıznı körseñiz de, anda da anda-mında teşilgen. Bu episi sovetskiy kartonkaları. Tamı aqıp başlağandan olar da netip, camini bayağı netti. Caminiñ tamiratına masraf etilgen paralarnı pervasız olmağan adamlar, yerli sakinler ve iş adamları ayıralar. Lâkin bu yeterli degil. Daa damnı ve tavannı deñiştirmek, gaz keçirmek, azbarnı abadanlaştırmaq kerek. Binanıñ tışqı qıyafetini bezetmek maqsadı da bar. Em minare qurmağa arz eteler. İnşallah, men deyim, mına, halqım eşiter, inşallah qoşulır, inşallah mubarek Ramazan küngeçe mına şu yerge bir qaç kapik cıysaq, İnşalla bek güzel olur. Şu camide ne qadar insan kelip namaz qılğance, ne qadar insan ibadet qılğance, olar ne qadar sevap qazansa, bu cami tamir işlerine qoşulğan insanğa da Allahu Teala sevap yazar. Onıñ içün bu yani devam etilgen ve soñsuz yani bu paraları şu camini fayda ketirgenge qadar sevap ketirecek bir sadaqadır. Onıñ içün, yani qoşulayıq ve elbette bu tamir işlerinde yardımcı olayıq. Hayriye işte iştirak etmek içün Sarabuz adlı din cemiyetiniñ reisi Seytveli Gafarovnen bağlanmağa mümkün. Onıñ telefon nomerası şimdi ekranlarıñızda yazıla. Sultaniye Stakayeva, Ayşe Şulakova, Asan İbragimov, Millet içün. On beş yaşlı Nastâ Popovtseva yardımğa muhtac. Bir yıl evelsi qızçıqqa melanoma diagnozı qoyuldı. Hastalıq ileriley. Moskvada tedaviylengen vaqıt derman ola bilgen ilâcnı yazıp berdiler. Qalğan tafsilâtlar bizim levhamızda. Nastâ Popovtseva anasınen şeer parkında kezine, evlerine yaqın yer. Qızçıqnıñ balalığı tamam mında keçti. Nedaлеко от дома есть центральная улица, там мы периодически гуляем с друзьями. Есть стадион, туда часто ходим, недалеко парк, там тоже есть качели. Bütün boş vaqıtını Nastâ dostlarınen keçire edi, ingliz tilinden terciman olmağa arz ete edi, Aqyarda oqumağa istey edi, amma deşetli diagnoz keder etti, teride rak hastalığı tapıldı. Летом девятнадцатого года Настя сказала, что у нее какая-то шишечка вот здесь на предплечье, она болит у нее выросла. Мы обратились к нашим врачам, сделали УЗИ, ничего страшного, типа там киста. Но когда начала увеличиваться, мы обратились на Титова, в детскую республиканскую клиническую больницу в Симферополе. Сделали биопсию, отправили на Рогачева на, гист... ну, на биопсию. Пришел результат, что это метастаз меланомы. Belli olğanına köre, bir yıl evelsi ekimlerniñ ruhseti ile qızınıñ benini alıp taşladılar. Nastânıñ anası aytqanına köre, teri analizleriniñ neticeleri çoqqa sozuldı. Soñra Moskvağa defalarca uçuvlar, anda metastazlar darqaluvını toqtatmağa tırıştılar. Moskvağa qatnamaq içün bu qorantanı bilgen er kimse yardım etmege tırıştı. Я работаю в государственном бюджетном учреждении Республики Крым, Белогорский детский дом, Белогорский дом-интернат для детей-инвалидов. И сразу начали помогать мне сотрудники, с которыми я работаю. С первого дня мне сотрудники собирали деньги. Потом Насте вот в школе помогали одноклассники, даже учителя, директор мне звонила, что нужно, интересовалась. Soñra hastalıq kemiklerge keçti ve Moskvada küçlü ilâclar kerek degen qararnı seslendirdiler. İlâc tapıldı. Препарат, он получается только для взрослых, потому что он новый, испытаний на детях еще не было его. Там ну, нельзя детям до 18 его делать. А так как у нас уже не, не вот, безвыходная ситуация, нам, короче, все-таки его назначили. Вот сегодня наконец-то пришел нам этот препарат с Москвы, Китруда. Получается два флакона по 155 тысяч. То есть вот 310 тысяч на одно на одну процедуру. Eki ampula 21 künge yete. Yahşı deñişmeler körünmegence ilâcnı toqtatmağa olmay. Nastâ şifalanıp terciman olmağa istey. Onıñ arzuları kerçekleşmesine siz de yardım ete bilesiz. Bank kartasınıñ rekvizitlerini ekranlarıñızda köresiz. Elmaz Ablakimova, Ruslan Minayev ve Asan İbragimov. Millet içün. Bugün Qırım köpüri eki yaşnı toldurdı. Bu vaqıt devamında köpürden 9 milliondan ziyade maşna keçti. Bu eñ kerekli naqliyat damarı toqtavsız yürüşni temin ete. Qocaman qurucılıq aqqında Muhammed Zekiryayev bile. Qırım köpürinden maşinalar endi mına böyle qatnaylar. Eki yıl evelsi ise bu yerde atta svaylar yoq edi. Qurucılar ögünde qıyın vazife tura edi, köpür rekord derecege yetken müddette quruldı, 19 kilometr töşelmesine eki yarım yıldan az vaqıt masraf etildi. 24 ayda aydavcılar köpür üstünden keçip, 35 milliard ruble iqtisat ettiler. 2019-ncı senesi Qırımnı yedi yarım million turist ziyaret etti, olarnıñ yarısı köpürni keçip yetip keldiler. 2019-ncı senesiniñ dekabr ayında ise köpürniñ demiryol qısımında areket açıldı, onı dört yıl içinde qurdılar. Köpürden birinci olaraq Tavriya adlı tren keçti. Dört yarım ay içinde trenler bu yerde 400 kereden ziyade keçtiler ve 200 biñ adamnı taşıdılar. Strana moya, Tamань moya, ты самая любимая. Bugünki künde Qırım köpür ştat rejiminde çalışa. Keriç boğazında ava şaraiti ağır olğanına baqmadan, dört yolaqlı trassanıñ işi eki yüzden ziyade adam ve 59 tehnika nushası temin ete. Eki yıl içinde köpür öz qaviyligini tasdıqladı, o yüz yıl hızmet etecek. Muhammed Zekiryayev, Millet içün. Mayısnıñ on sekizinde Milli telekanalı ve Vatan sedası radiosınıñ efirinde Aqmescitniñ merkeziy Kebir camisinden Qırım halqları sürgün etilüvniñ qurbanları hatırasına bağışlanğan dua yayınlanılacaq. 18 mayıs künü Qırımnıñ bütün, demek ki, ibadethanelerinde farqlı dinlerge mensup insanlar, Er kes Allahu Taalâğa dua etecek, şu sürgünlik esnasında elâk olğan insanlarnıñ ruhlarına ve biz saat on ekide Qırımnıñ merkez camisinde, Kebir camide keçmişlerimizniñ ruhlarına dua oquycaqmız. Şimdiki daqqağa bu episi haberler. Kelecek yayınımıznı 21 buçuqta qaçırmañız. Hayırlı aqşamlar!